Kan hiasan itu tadi. Sami sampun sayaga, Ratu. Rah, sami sampun anggén jejamah Sri Ratu, ya, rah rare punika pamekas itu. Iki ijo nyiman getih cicing, Bang, ini. Ah. Lah, nika rare kan ada kematian, ya, ya. Angguang dia getih cicing, ya, ya. Ya, amat, amat. Itu pun boleh. Ada gambarnya apa sih? Ya, gambarnya kari mamasun. Oh. Ya, sing magambar ini aku mau payas. Jadi dia nak gambar pamulai. Jadi ada nana. Jaga aku nak gambar. Nang ini nyedak sekan nang malu nak. Sekan kéngkén kita mulai-mulai ya. Kalau ada gambar ini ya tenang. Eh, mulai gambarnya padahal bukan kena tu. Bakal tangan ini, ini. Sami sampun jengkok. Gégér garuk, tongos kletongan. Sing madingang. Mangkin ampun liun bang gamelan pelih, tunian kuang bang gamelan medé. Sajan empat-empat nanti ané medawang ni. Karena memang kau nguji nyai, jadi banyak degrak-degrik, banyak nyenik-nyenik, kolor. Ah, nggih, yang nyenik, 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 eng. Ora kada nak sing kéto. Pokokné Pak Suwe to jak apa kok. Nanti telah kesah nanti anu. Nak ampun Ina ni nyalian mesti. Hah? Ina ni nyalian, anak ni nyalian ampun. Ah, ijo dong no. Mas? Ini emang nepukin to Ina ni nyalian, anakné lélé gitu. Ada. Kita dagang pecel lélé lah to, guys. Wah, nyén bang mangkian ini kali wae. Ya, malih bos di nampi amplop segar. Wah, lentang, lentang, lentang. Yang bang mangkian memang. Wali, wali. Ya, sampun sayaga Ratu dan purun mangilih paluai Ratu. Apa dari wus ngelaraken ikan nang pasucian sira? Ya, risampun Ratu wus ngrangsung sanda Ratu. Kapan kami nugraha dening sira Hyang Durga Nataran Singsan? Sampun polih kapica antuk Hyang Betari Durga ajah-ajahan Ratu. Pangrangsukaken maka marani kanang aji Jalenara. Ya, Déwa Ratu, gegelaran palungguh Ratu. Iratu Aji Calonarang. Maka sida, maka lepas ing Sang Hyang Agung. Pamulih, maruta di kanang nirwana. Kénten kagunan kesaktian punika lepas Sang Hyang Agung. Kéwala. Iya, Déwa Ratu. Ménget-ménget sira kibur perikramaning sumungkuran nembangan. Dados éling indike sané nguni, Ratu. Apa sampun pinanggihin sira Prabu Kediri Raja? Ida Hyang sampun kapinang rika ring Kediri Raja, Ratu. Kéwala katekaning mangkin. Dinalekaken maka sumungku maka tampat ning marudikanan. Bulanan kudang bulan kadén sampun. Tan wénten payegan mriki ka puri napi durus sambil Ida Hyang napi nénten. Apa durus? Mau tulak ka panglamare. Mangkin sampun tulak, mangkin malih. Apan sinimuh maka sumuning maka ratu. Iya, Déwa Ratu. Kawaliang Ida Hyang mriki kasengguh nglarang panestian, mémé ané bisa ngliak, pianakné sinah bisa ngliak. Inggih, semurah keco. Kéngkén batu pangalus liak. Antian tatalimanan sira walu tato riulah pun sira Prabu Kediri. Jangan kayu ni mangkin aku kuda kau dia wong duwe oka. Ajak main dan sing ada. Manas-manas engken ni. Kéngkén yang mana? Yan tan sida rokok di kanan Kediri Raja nirton, nirton ya yang jadi sira wanya. Yan kan dados pepuyang liwarak jagat Kediri Raja. Dan heran.